Meddyliwch yn ofalus cyn rhuthro i recriwtio. Ddylech chi ddim recriwtio pobl heb feddwl yn ofalus, dim er mwyn gorffen y gwaith. Treulwch amser a meddylwch am eich strategaeth busnes ar gyfer y dyfodol. Edrychwch ar y tymor hwy a gyfynwch eich hun beth rydych chi am ei gyflawni a phwy sydd ei angen arnoch chi i'ch helpu i gyflawni hynny. Mae oblygiadau ariannol mawr ynghlwm wrth gyflogi'ch gweithiwr cyntaf. Yn ogystal â'r cyflog a chost y recriwtio hun, mae costau eraill i'w hystyried. Y gost gyntaf yw treth a chyfraniadau yswiriant gwladol. Rhaid i chi dalu cyfraniadau yswiriant gwladol ar ran eich gweithiwr drwy'r system talu wrth ennill. Mae hyn yn golygu bod rhaid i chi sefydlu cynllun cyflogres gyda chyllid a thollau ei mawr hydy. Mae manylion llawn am hyn a chyfraddau cyfraniadau yswiriant gwladol ar hyn o bryd ar wefan cyllid a thollau ei mawr hydy. Fe allwch chi wneud hyn eich hun, ond mae'n golygu treulio tipyn o amser, neu fe allwch chi ofyn i'ch cyfrifydd ei wneud ar eich rhan, ond cofiwch bydden nhw'n codi tâl am y gwasanaeth yma. Erbyn hyn, mae'n ofyniad hefyd i chi wneud cyfraniadau pensiwn ar ran eich gweithwyr, a rhaid cynnwys hyn yn eich costau. Ystyriaeth arall yw yswiriant atebolrwydd cyflogwr. Rhaid i chi gael hyn yn ôl y gyfraith. Fe all y rhan fwyaf o roceriad yswiriant drefnu hyn i chi, ond unwaith eto mae'n gost. Iechyd a diogelwch. Dyma faes arall y mae angen i chi ei ystyried. Mae'r rheoliadau iechyd a diogelwch wedi cynyddu yn y blynyddoedd diwethaf, ac mae'n ofyniad cyfreithiol arnoch chi i ddarparu gweithle iach a diogel i'ch gweithwyr. Gwneud yn siŵr eich bod chi'n gwybod sut mae'r rheoliadau'n effeithio ar eich busnes, yn ogystal â chostau, efallai bydd angen i chi addasu'r dulliau gweithio. Mae yna bethau ymarferol i'w hystyried hefyd. Ble bydd eich gweithiwr newydd yn gweithio? Os angen desg, cyfrifiadur, gwisg neu ddillad gwaith arbennig arnyn nhw, neu unrhyw offer arbunigol. Beth am hyfforddiant? Oes angen hyfforddiant arnyn nhw nawr, a beth am yn y dyfodol? Yr ystyriaeth ariannol arall yw sut y mae gweithiwr yn mynd i effeithio ar eich llif arian. I lawer o fusnesau cyflogau gweithwyr yw'r gost sefydlog fwyaf, a rhaid i chi gael llif arian cyson i dalu cyflogau a'r costau cysylltiedig. Cofiwch sicrhau eich bod yn gwybod am yr holl oblygiadau sydd ynghlwm wrth gyflogi gweithiwr newydd cyn mentro. Mae'n bosib bod dewisiadau eraill yn hytrach na chyflogi gweithiwr amser llawn, ac y byddai hynny'n hwyluso'r ffordd i chi ddod yn gyflogwr. Mae'r rhain yn cael eu trafod yn ddiweddarach yn y modiwl yma.